doa bersama ziarah kepada pembahasan. Mudah-mudahan acara dia merupakan acara amal soleh seharian. Amin. Orang selaku warga desa Lewulaja anu masih emut para pekarka para karuhuna. Masih emut kan ngababak ngabuka desa Lewulaja. Nyaeta urang ngadoakeun intina sanes urang memohon menuhun ka para karun tapi urang ngadoakeun nu paling intina ya. Mudah-mudahan karun urang sadaya di tampi iman Islam. Amin. Tampi amal kahadeanana di tempat yang kesempatan layak. Amin. Oke, selaku urang selaku masyarakat mudah-mudahan urang ditemprengkeun, orang digampaikan segala urusan anak, jauhkan tina mara bahayana, jauhkan tina segala dodojana. Terang mudah-mudahan orang dikiatkan mana orang barin batin orang tina harapan segala musibah dan segala coba dari kehidupan mah paparan aya bunga aya teu bunga aya keur di luhur aya keur di handap aya keur najak aya keur mudun demi papasangan. Nya intina mudah-mudahan urang masyarakat urang paten pasabaran dari madu kalarana dina musibahna bisa aya kudur mudah-mudahan sabarkeun geuning manahna diangkat segala panyawa udah boleh enak urang usahana main pakai logor segala hal yang salah geus tadi pajina ka dimudahkeun dilancarkeun mere bener gampang segala urusanana. Mudah-mudahan orang biasa dijanjikan istilah gambaran bikin orang sadaya orang terlepas dina orang tetap mengabdi kana kawasa kaula subhanahu wa taala ini. Mudah-mudahan acara ini urang sampaikan acara salah paham lapungkeun cenah babacakan teh kieu teh jaroh teh nya dilarang tapi nama mudah-mudahan da intina urang mah urang pengabdian ka Allah Subhanahu wa taala urang ngadoakeun ka sepurang ka urang hanya urang masih sehat masih berderajat mohokeun menghilangkeun urang nakal di urang mudah-mudahan acara dia mudah mensiasa lumangsung tahun yang berbeda ngomong kapungkur aya bahasa nangarot aya wayang akhirnya sudah mungkin panginten budaya kesepakatan bersama dan melukir waraga nyapa mudah-mudahan kapain orang di embutan bareng-bareng acara-acara ritual itu dan intinya orang mau tetap budaya di tiap desa teh ku pamarentah ge diangkat deui ayeuna teh dianjurkeun deui panginten di dieu mah sawargas aya nama warga biasa ngawira-wira antara anu batil sareng anu ayeuna gitu dan teh aya nama acara-acaranya urang doa-doa gitu aya nama panginten ku pamarentah ge dianjurkeun ritual-ritual keagamaan ritual budaya di tiap desa teh akan dijunjung tinggi pangintennya ulah sampai urang ngokokeun adat baheula tapi tetap urang tetap nganjurkeun karena tetap urang istilah ngadoakeun paling utama desa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan berkah salametnya urang dina kehidupan sadaya panginten sakitu tiasa kuring di apoyunkeun dugikeun aturan kana segala perasaan
Mangga urang ayeuna doa bersama mudah-mudahan Ya mah pada kajian ieu nah deng dekade gede gitu kan anggar apa mah jadi nang bae. mudah-mudahan Lilin otomatis ya mah. hirup tumbuh di masyarakat bagi ngajalkeun urang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu mana namanya? Ya ya depan. Oh gitu. Pinter ya. Mangga palebeh. Kayaknya langsung baik kita kerasana BUN kata ngapus atau ke ya udah mangga lah apa yang ngiringan baik Kalau sih ya bisa. langsung baik Ya bisa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun daiman wa la yamutu wa la La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun daiman wa la yamutu abadan la ilaha illallah La ilaha Karena yuk karena jauh kadit asup ke wis ya daimal fadli Awina kan mana? Awina kebun ya sahibu mawali واغفر لي يا داود في هذه الأشياء أشهد أن la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبمعجزة النبي صلى الله عليه وسلم كرمة الأولياء بركة جميع العلماء والحكماء ومن أجازنا إلى خبرتنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمرسلين والملائكة والملائكة المقربين وعلى كل أصحاب كل أجمعين ثم إلى خبرة أربعة الصحابة السادة سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي كرم الله وجهه المبشر بالجنة رضي الله عنه ثم إلى خبرة ثم إلى خبرة الإمام الشافعي رضي الله عنه حمد خلقوا ثم إلى خبرة الإمام حجة الإسلام وبركة أنسى حمد لكن حمد سيدنا Hasan Sayyidina Husain radhiyallahu an wa summa ila khabarati arba'ati mujtahidina fi dini wal ulama amil fi al-qurun al-fasirin wa muhaddiqin wa tamsin alladhi dukina fi hadal majlis bi hadal qarya lillahi ja'ala di balagil fiddin alladhi fi buldatin Indonesia syairil awliya syairul ulama wa syairul asan syairul mutasar muhaddiqin wa tabi'in wa nafa'na min al-Qur'an العظيم شيء لله لنا وله لهن على الفاتحة. Sumayalah abarati pangeran kemarasa pangeran kawala soingan Gusti Bisari wa sumayalah pangeran Sitari Ari sumayalah hadare pangeran Tanggujar Kurio sumayalah abarati Sunan Mangkuratu sumayalah abarati pangeran Maralau dan Majaji wa sumayalah lembah Sunan Kanijaga wa sumayalah abarati pangeran awal Atumi tapi kaku ada di dan Jaya
أبلغنا بالعلم سنون كنون ذاتي ونقصد خصوصا إلى روحي جميع الشركة المغربي حبيب ولي الله سعد جبر ولي سعد جليل ولي عبد الرحمن ولي عبد الرحيم عبد الكريم عبد الرحيم إلى روحي محمد داود إلهي ثم إلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الكرامة آمين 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 Rahmat baina sayyidina Adam wa ummahatina sayyidatina Hawa wa nakusuka khususan ila ruhi ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min jihad fi hada jamaah haula'il hadirin fi hadal majlis wa nakusuka khususan ila fi hada ismuha imaswar dan tema nakusuka khususan ila ruhi kimanu karabu ilai kada pana kusuka dari wa nakusuka ila ruhi kajias ila ruhi wa nakusuka إلى وجهتها ونفسها ونفسك بوشن إلى روحي وقبول التقل وجهتها ونفسك ونفسك جكتورا وجهتها وجهتها ونفسها إلى روحي وبالي الدم وجهتها ونفسك وقسم إلى روحي sayang dari Armang tadi. Nadin, wana ko sa susun ilang masolek ko ilang wana ko sa majawi ko ni wana ko sa mabundan wana ko sa susun ilang أهل أهل قبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين الذين في هذا المقام هذا البلاد الله لبارك الدين اللهم وارحمهم وعافهم أسألك الكرامة يا الله والبركة والإجابة والإجازة والعافية والسلامة وحسن المقاصد في هذا الجماعة في هذا مجلس في هذا قرية لله لله لنا وله لكن الحمد لله ذكر تقربا إلى الله أفضل ذكرك واعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah. Muhammad, Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah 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 wa
bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Tim kebisawan. La yukalifullahu nafsan illa wus'aha
laha ma kasabat wa ilaiha ma kasabat rabbana wa la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la kama qatalana bih wa qulna wa maulana ala qaumil kafirin waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna ya arhamar rahimin irhamna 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 ya arhamar rahimin إنما يريد الله ليذهبكم رجال البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 يا سلام يا لله والمسلمين جئنا بخير الأنام وبنور المؤمنين يا محيمن يا سلام سلمنا والمسلمين جئنا بخير الأنام وبقلب المؤمنين يا محيمن يا سلام سلمنا والمسلمين بالله بخير الأنام وبقلب المؤمنين Hadirin rahimakumullah, aku abdi titik simpang hormat tanggung pariun orang sami-sami maos la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa yuhyi hayyun la yamutu wa qadir. Sebab padilah-padilahna keuntungan orang sadayana ada dina kitab tangkibul kawan dina bab berzikir urang upami bade ngadoa kedah maos lafaz la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa mangga orang sami-sami sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. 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 Amin ya rabbal Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya rabbal Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.